Pemarasan tama rokko ia mataballaran nampa rantean tiutang sala suka. Sangsipusanna Papa Sisi. Sangsipusanna Papa Sisi, ia Makassar, rampo na itu, tungka boro lako sia Papa Lalita. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, na penconginan kilantang nomor 3 sia kalantang nomor 4. Sangsipusanna Papa Riko. Sangsipusanna Papa Riko, ia Makassar, rampo na itu, tungka boro lako sia Papa Lalita. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, na penconginan kilantang nomor 3 sia kalantang nomor 4. Sangsipusanna keluarga Nenek Selo. Sangsipusanna keluarga Nenek Selo Simbulan. Rampo na itu, rampo pakasalle ringinna rara makamban matu tumetua batu rampo makke kerampasi. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 10 sia kalantang nomor 16. Sangsipusanna Nenek Intan. Sangsipusanna Nenek Intan yang merempon. Rampo na itu, tungka boro lako sia Papa Intan. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 10 sia kalantang nomor 16. Sangsipusanna Nenek Wanri. Sangsipusanna Nenek Wanri, Rante Ayun Rempon. Rampo na itu, tungka boro lako sia Mama Pepi. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 7 sia kalantang nomor 9. Sangsipusanna Bati almarhum Nek Pendi. Sangsipusanna Bati almarhum Nek Pendi, Rante Tayo. Rampo na itu, tungka boro lako sia Papa Paska. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 2. Sangsipusanna Bati almarhum To Sesa. Sangsipusanna Bati almarhum To Sesa, Rante Tayo. Rampo na itu, tungka boro lako sia Papa Paska. Umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 2. Tapi ya, makan saja. Ko den duka patemai salu rara salu kutu marassan mulan inan penconginan, na marassan duka mosipiro limba sipemanta turu pende penar paputallang. Anggenna penai to ma'kaponan nao. Iamotu sangsipusanna kelompok konstituen misa' kada. Lembang Lea, domi Lembang Lea, rampo metanda mali tu tungka boro lako sia Mamana Pebi, umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 7 sia kalantang nomor 9. Sangsipusanna kelompok konstituen Ramos Kelurahan Rante, Kelurahan Rante, nami Rante, rampo metanda mali tu tungka boro lako sia Mamana Pebi, umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 7 sia kalantang nomor 9. Sangsipusanna keluarga Obe, sangsipusanna keluarga Obe domi Pirindingan, rampo metanda mali tu tungka boro lako sia Mamana Pebi, umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 7 sia kalantang nomor 9. Sangsipusanna Papa Mersi, sangsipusanna Papa Mersi domi Langda, rampo metanda mali tu tungka boro lako sia Mamana Pebi, umpataru kamarintinan sia katongkonanta, la menconginan kilantang nomor 7 sia kalantang nomor 9. Iya. Anu, nyali domen do na te makarembonna na mara anu ki. Kita na den si domen danu na te. Kopi dulu. Masalah, masalah. Disoting dulu ketemu piringnya. Awas aja. Lolai, sangsiturusanna keluarga almarhum De Mellolo, Sillanan Untuala, sangsiturusanna Reski Sirenden, Yameleppang, sangsiturusanna keluarga almarhum Nenek Fani, Batu Paulus Kamben, Simbulan Makale. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nenek Kombong, Maringging, sangsiturusanna Mama Anti, Polewali, sangsiturusanna AKBP Martin Saini, io mai Balikpapan, sangsiturusanna AKBP Freddy Jamal, io mai Ambon, sangsiturusanna Mama Manto, io mai Mangkutana, sangsiturusanna Pendeta Benyamin Dea, S.Th., Rantebone, Palopo, sangsiturusanna Papa Otta, Marinding, sangsiturusanna Tato Pong Tengko, io mai Papua, sangsiturusanna Jufri Saman, io mai Timika, na sangsiturusanna Dokter Fajarwati, io mai Timika. La kukua ta sakka' sadia pa itu inang papanganan belanna natama lantang karampoan boyo. Rampo lembang rara makamban. Pu'tun koli-koli rara amuku tang sipeaderan. Tonta mellori bambana, tonta lossorri pessolonanta. Anna olai kada turu', anna den mello sambali mai. Kiucumba damai padang di Rantepao. Mengkarapa padang di Lolai. Tiumba duka batu rupanna padang di Manado. Makalima'na padang di Leppan. Tiumba duka batu rupanna padang di Sillanan. Mengkarapa padang di Polewali. Polanna napoulang rara makamban buku tang sipeaderan. Iamo pole dipotete lambanan na den mengkarapa tama te tangngana tondok, mengkaurung tama te tangngana pangaleon. Rampo duka sisola sambo boko'ta. Rampo untongkonni inde allo lekona inde dao to ma'dadi. Apa kisesse kita te kumua to maluang ba'tang komi kamu, to masinggung kamu pe'nayammi. To manarang korang buntu malangka narang poni manggiri, anna pempiani tama pangngala kamban. Tatonto serenna Puang Matua ri tangngana langi' dauna na Batara Tua. Apa mauli sali papan sorona. Langganan, sulit. Satu, dua, satu. Taparai tu sola nasang. Ko dengki mani ma'ululian kumua na ianna ora te papa'na ola rampo pana'ta inde pemanalanana inde pama' ko susi mato nasorong kaboro' lako aku. Pantununna Papa Lois. Tena dulu Papa Niayo. Nama penduanna pantununna Opa NRP Somalinggi. Iya, na la duka ito. Iya, da'dua. Pantununna Lois, na pantununna Opa NRP Somalinggi. Na iate ulu la dipatingo lako tandambe'na inde tau tungara, la male ke Kalambe, ba'tu Bamba. Iyo. Jadi kita keluarga to ke dengki mai Kalambe Bamba, ta rampo nalai. Atena iamote kande kasalle. Iyo, ba'tu basse tang malusa. Ke dengki nalandi inde aganna kamatean dao tongkonan Borong. Iyo. Jadi iate patassi bati'na Kutu. Iyo. Bati'na Kutu patassi te, iatu lan nalai bati'na Koni, Seba na Palang. Iyo, kami bagi tallu. Jadi iatu lan nalai te Seba, Koni na Palang. Iyo, iake den komi bati'na inde to mai to ko rampo komi mialai mipokada nene'mi. Na tandai te mai keluarga kumua, o sisang nene' ki dao mai tongkonan Borong. Bisa. Lako Dasawisma. Iate lette bisa lako Dasawisma Pama. Iyo, tena dulu papania yo. Dasawisma Pama. To kumua mipasita'pa duka batang kalemi anna masak tiara'mi marudindin pa'inayammi. Apa la kukua tapatanan pakaduka pili' patomalinta sola talinga duanta. Angku la langngan pakaduka ungkambio santun pikaduka inde sangarara'ta pa'gantianan. Sangsiturusanna nene'na Fania dao mai Rantepao. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Mama Sara. Sangsiturusanna Mama Sara dao mai Rantepao. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Mama Kristo. Sangsiturusanna Mama Kristo dao mai Lolai. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Octavianus Mellolo. Sangsiturusanna Octavianus Mellolo dao mai Manado. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Nene' Randi. Sangsiturusanna Nene' Randi dao mai Lolai. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna keluarga almarhum De Mellolo. Sangsiturusanna keluarga almarhum De Mellolo. Sillanan Benteng Alla. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Ical sola Lois. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Reski Sirenden. Sangsiturusanna Reski Sirenden yang Leppan. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako sia Papa Nanita. Umpatarru' kaparintinan sia katongkonanta. La indeki' penota mate. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nene' Fani. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nene' Fani ba'tu Paulus Kamben, Simbulan Makale. Rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako sia Nene' Nita. Umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la indeki' penota mate. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nene' Kombong. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nene' Kombong dio mai Marinding, rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Mama Anti, sangsiturusanna Mama Anti tu cumba dio mai Padang di Polewali, rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna AKBP Martin Saini. Sangsiturusanna AKBP Martin Saini, dio mai Balikpapan. Tu rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna AKBP Freddy Jamal. Sangsiturusanna AKBP Freddy Jamal, dio mai Ambon, tu rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Mama Anto, sangsiturusanna Mama Anto, dio mai Makutana, rampo metanda mali' tu tun kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki lantang nomoro 17 sia lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Pendeta Benyamin Dea, S.Th. Sangsiturusanna Pendeta Benyamin Dea, S.Th. Dio mai Rante Bone, Palopo, rampo metanda mali' tu diong kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki' lantang nomoro 17 sae lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Papa Otta, sangsiturusanna Papa Otta dio Marinding, tu rampo metanda mali' tu diong kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki' lantang nomoro 17 sae lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Tato Pong Tengko, sangsiturusanna Tato Pong Tengko, dio mai Papua, tu rampo metanda mali' tu diong kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki' lantang nomoro 17 sae lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Jufri Saman, sangsiturusanna Jufri Saman dio mai Timika, rampo metanda mali' tu diong kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki' lantang nomoro 17 sae lako lantang nomoro 20. Sangsiturusanna Dokter Fajarwati, sangsiturusanna Dokter Fajarwati dio mai Timika, rampo metanda mali' tu diong kaboro' lako Lois, umpatarru' kamarintinan sia katongkonanta, la menconginangki' lantang nomoro 17 sae lako lantang nomoro 20. Tatu kumua, karampoan tangga mairi' katongkonanta massola nasang, langngan dukaki' timang kurre sumanga' kendekki' kala'pa pole paraya. Ke sundunni katongkonanta upu'ne kamarintinanna langngan ma'kalolokanna. Ammi tibelan pa'gulingammi. La kukua na den mora tang titero lentek tang tesso kambutu' lako tutunna lalan. Ammi rampo manapa lako tongan bonammi simisa-misa. Ammi tontong ma'parosemmu sola ma'rakka sitadanda te kuli'na padang. Na tontong te mipassakkena Puang rapak-rapak na te mampara. Iya, tabe', taperangi dolo, ko den pate ma'kalana ya, kita tasu. Alemo. Protokol. Relang, ya. Kalau di foto matonna. Nenek Niel. Nenek Niel. Nenek Cici. Papa Erwin. Nenek Andre. Nenek Justo. Nenek Risma. Nenek Pelin. Nenek Selo. Oh, betul, Nenek. Nah. Nenek William. Angkat toh. Bapak Ditya. Nenek Rian. Lako kupoambe'na, kupoindo'na sia siulu', melo ke tarapa'. Sebelum kita menerima berkat Tuhan yang telah disiapkan keluarga, mari bersama-sama kita bersyukur di dalam doa. Mari kita berdoa. Tak berkeputusan kasih setia-Mu, Tuhan. Selalu baru di setiap hidup kami. Itu yang kami aminkan sampai pada saat ini. Siang hari ini, Tuhan, kami boleh ada sebagai keluarga besar, sebagai tetangga bertetangga, sebagai jemaat, penghiburan kepada segenap handai tolan di tempat ini, segenap anak-anak dan cucu. Tuhan, Engkau tetap menolong dan memberkati segenap keluarga di dalam mengangkat pelayanan di tempat ini. Siang hari ini, Tuhan, sejenak kami berhenti dari kegiatan untuk menerima berkat Tuhan lewat makanan minuman. Sebelum kami makan dan minum, kami ucapkan syukur. Biarlah lewat makanan minuman akan menjadi kekuatan kami melanjutkan hidup yang Tuhan karuniakan. Ajar kami, Tuhan, untuk menjadi saluran berkat bagi keluarga kami, bagi sesama kami yang membutuhkan pertolongan, sehingga kehadiran kami adalah kehadiran yang selalu bermakna dan menyejukkan. Pelihara kami sepanjang hari ini, Tuhan. Keluarga kami di sini kiranya tetap dipeliharakan di dalam damai dan sejahtera dari Tuhan. Ini doa kami, Tuhan. Ampunkan dosa kami. Dengarkan kami yang datang bermohon. Di dalam nama Tuhan Yesus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami sambut berkat-Mu. Amin. Oh, tolong nama Mas Feby. Oh, iya. Panggilan kepada Mama Feby. Na siapa inde tongkonan kada? Ya, Mama Feby. Gereja tollinna. Na ia tollinna dako, la nabagi dua jemaat. Iamotu jemaat Lamunan na Awak Tiramanda. Iate to ma'dadi, ke napole Puang masiang malambik la dibasa awak tu nanai ditibussanan tama lino. Ba'tu tongkonanna lo Awak. Tu nanai mo badanna tomatuanta Opa NRP Simalinggi. Iya. Jadi masiang la dipalendu sau', nangka to selesai makan siang, nangka kikumande tamane patarru sau' pata', lo pangamurusan lo pata'. Ya. Jadi masiang iatu tomatuanta, ba'tu iatu jenazahna tomatuanta la dibasa pasa'. Na nangka piki kumande lo dipana'ta tu ibadah pelepasan jenazah tu la nasoeanan majelis gereja Awak Tiramanda. Paraka-rakai, ta pata-patapai mi mata, ta parokko ellinna. Penawaran pertama te 8. 8 juta. Iya. Ianna te ko mito ko aku kuna tito ko kumaisa ke. 15. Ya. Na kuan duka ri nina to sobat kasingku ke 8 juta pada lakunin nalai. Pertanyaan majelis gereja. Oh, ko la uran, dia mencongan ki ke uran ni. Iya, di siapa te karampuan den di mencongan. Tare-tare barang begitu. 15 bisa. Ya. 16. 17. 18. Iya, 18. 19. Iya. 19. 20. Iya. 21. Ya, sala ku kutanai duka ia majelis teko, pada dipapentallu meraka. Saba' kupapentallu 50 juta. Ya. Ya, 20 juta. Den nomo 21. Ya. 20 100, ya, 20 juta 100 ribu. Iya. Iatu saratu'na iatu to ma'lelang. Iya. Mana ada ka mimbalakoi saratu'na. Ya. Pomiapi na disaroi, baraka kita nakua sangkayu kaku dami rante to. Ya. 20 100. Pada siama jadi sindere, apa pole na pena ko pabentallun, kita ko pabentallun. Ya. La dipajatu mate. Ya. 20.100.000 rupiah. Tahu kami. Yo. Jadi, iami bai itu kasih-kasih dia te meja tongkonan kada le bai le. 21 100. 21 100 gemuan. Parakan-rakan ni 100 macam. Parakan-rakan ni berita dalangan deh. Ya, kudu bental ni. Parakan ni sini kudu bental ni. 20 500. Oh. 20 500. Penduan. 21 500 penduan. Penduan. Ya, 20 500. Ya. Penduan. 20 500, Pak. Penduan. 20 600. Penduan. 20 600 penduan. 20 600 penduan. 27. 20 700. Penduan. 20 700. Pentallun. Ya. Jadi saya matu panian aku mapentallun mi jadi. Mataku duka na to mi kumua ni kumua na yo tahan ni. Ta iya. Ya. Kupamarese lako kita mintu' massola nasang kumua iate tedongna to masiulu', tu napersembahkan tama pa'palakanna Puang Matua. Jadi iate ellinna 70% untuk jemaat Lamunan, na 30% untuk jemaat Awak Piromanda. Iya, lammo tangnga te persembahanna keluarga, tu la nasorong lako pa'tondokan pama'. Iate tedongna te pantununna Opa NRP Somalinggi. Iyo. Tantawai. 15 pissan. 20 penduan. 25. Iya. Oh, kandas betul. 25. 25 setengah. Ya. 25 500. 26. 26. 28. Iya, 28. 28 pissan. Iya. 29. 30. 29. Ya, 29. 30. 30 juta. Pissan. 30 200 penduan. 30 200 penduan. 30 500. Iya. 41. 31, 31 ya? 31. Ya. 30 600. Ya, 30 600. 31. 31 juta pissan. 31 juta 100. Penduan. 30 juta 200. 31 200 ya. 31 200. 32. 32. 32 juta 200. Ya. Oh, tergantung ya ambe' lan tondok ya, ndak kupapentallun ni kupapentallun. Iya. Iya. Iya, jadi penawaran 32 juta 200. Hah? Kamu bang, kamu na, ya, miko papentalun, miko papentalun. 32 300. Pisan. Oh, besar rupanya ya. Oh. 32 200, bukan? 32 500, ya? 32 300. Betul? Ya, 32 500. 32 600. Betul? Pen. 32 600, Pen. Oh, den bang 37. 32 700. Ah, la kepepentallu mo to, Pa. 32 700. Delapan, 32 800. Pen. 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 Temo. Pen tiga. Ya, kau dapat jatuh. Ambe' ya, tolak, ambe'. Inde, 32 800. Iyo, tomatoanta ada mai Pak Dokter, ya. Atau, iyo, ko ini tabang muka. Iyo. Jadi, nala keluarga damai 32 800 ribu rupiah. Iya. Jadi, lako kita mintu' massola nasang, la kikua kurre sumanga' tu jona persembahan, sia lako kita mintu' massola nasang tu nala katan, denna upa' na iate persembahan tu nasorong keluarga la tama pa'palakanna Puang la lako gereja, la dipake melo, denna upa' na pomanamanni anggota gereja, sia na pomanamanni tondok. Iya, jadi ko tassu' duka tu pangalate tamanna. Tedong mau dipakein baju tadi, Betty. Baju. Kuat katanya. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Sudah kurus kakak situ. Ya, oke. Oke. Sudah, sudah. Ayo, foto, foto terus nih. Apa ini foto? Paska? Bentar ya. Disotik gak ini, Mas? Tunggu, tunggu, belum selesai. Satu, dua. Oke. Di peti sudah.